dumelang o sengwe ga letsatsi eitsela ka ke nna lemogang um ke tla gago facebook kwanana ke se ke re tswangtswang le commente e ntsweng ke c shego che o ne icommentetse posting tsa gae jolo ka teelo ka motho a activ ga golo facebook pele ga ke tse bo rona gona kwa tisitse kapona thabosetse e keng ga tla keteletse a jekeetse moo langwana go ga e ka tsela e na e latelang yona e re a nkere ra marumo o rile ge re lapile ka ZCC, re tsamaye go bula da ka kama ina abokoko wa rena. so i'm practicing exactly that now she honjo da kawo ka aiki ke wa wajewa Batho ba ba to basu kandaba ma'amakawa la'ajualiyu ko banin abuti kyakkyakya igage ke motho a qopitsang halayya okay ha se lengogo moiqopeditse ga kakang le yena ba boaneg ba le leganyane ke ba gabo mogolo jalo ka ha leng gor ke ngwana le a leganyane ke go ipolela jalo jalo gona gona moo shego a ga o le leshano for the neraason beng wate leganyane a sa wa le dieta a tsamaya a ikisa moo a ntse ceketsela ka di ba gae gore ba ile a theka shego moo go sega leganyane mono go kana hanisa motho ka thata gore e fela e le kanete ditaba tseshego a di buang mo e le dinnete gore yena ke ngwana leganyane taba e ne e leganyane a cetsa e tshwanega ntle le e neng e tsiwe ke bozwanto le bo mangka go fela le bo mokoene ga ntatemokoto are ga re le kopanang f m b stadium e le bothata go golo e le bakreki go nna ba ntse ba go a ka ntate mokoto ba e tsang ba etsang but ga e le banana ba e leng baetapele bona balwei ba bagolo ba ba bagti ba nne ba sa qiki g re ba ka ketelese ba faisana le nate mokoto ro ba bile o tlwa rona katle-katle go thugole tsegala jwang wena boloi ba rone ore o bo bone ka o ka bopaka jwang mo le mo ba bontshale babaka nna ba sa e etse ntho eno jole ge bona leganyene le ena a e tsa ntho e tshwana leshego o ebile tsatse di tšhabane le dikaelang tabeno gore lonetshetšhelelang moga o kona tswgang ditabeng tsa malapa lelo shegana le taba tsa malapa a lone ere mongwa kere ke be ena tlang kwano go totla faisana le nna ga e etse ntho eno ga aeese batho yo loketela o utlwa batho ba tshwana le bo mme mamokw ena ba sa tseben letho ba itshwanelan le nna tjena ba emeka gore ke ra marumo o tla mamelela dintho tse botlhoko ga e ba o mamela dntho tse botloko batho bao ba bantshitseng ba baruti gore ba ile a theka sego ba e ntse seo ka tokololo ya gae ga e ba inee le ga marumo wa neto o sa tshwanelebenyaneng shego go na le eng kapa eng e bang ile ya molatela health go leka go thiba seo a setsa jele ga shego a sa itse mo joetseng gore ke ry enatle a tlotla buan tho ona ntseng a e bua o la ka e etsa ga ke se o bone post ya shego e reng eng kapaeng oa diposta dintho tse makatsang oa di bua dintho tse makatsang ka zt c c shego ga re se utlele ka motlhalo o ba dueng a re lekganyane o mongwe e letse lenggwolo ka bo ene kapa o itse o batla go tla ba tlotla ba kopana ba totla ba busana nothingcsgobane owa tseba gore diphiri tseo shego a ditsebang ditbile gagolo ka mo go o tshwana le banene boswanto e lengtse leng ntho tse jalo batho ba naana ba tswa femeng e le nngwe kao fela eampara ga ba tloa moo e molemon ya ba gore nna a ka itlagebitsa zet cc e mong revese e mong tirano jwalo-jalo so ntho e batho ba zt c c ba etsang ka leganyane go kenyeleditse e le mora gaishego <laughs> ka legte ke nalana gone go se na motho ya na leg akanagna gore ditaba di ka ba boemong bone o ugena tiktok o ugena facebook o ugena youtube le kganyane this is it ba tho haba haba tibe ba gathetse go thitso le bantsem ba di venda ke tsaba le vya botla mmm ba di betise pasa ha hapela matsogo o ka nna di venda nalemphuso sengwe o bonawe ihlutshe mo gaena ka bu yona ga bo tshelwena o ka golo ya bona bomo bojo le ka nna ditse tsi o ntsolelela mafufugetsana sa leletse hoge motlho oo mongwe ka nna ga a kopany a ntho le ditseng go ntse ka nna wa ya loka ga e ne ba dintho tsa zt c c di a sebetsa boloi bana ka o fela bona ho zt c c a kela ka dikereke tse na tse di tlhelang ke bua ka tswana mone ga e ba di a sebetsa nna je jelo ka e le gor ke motho makgetha ha ke na ditaba tse ngata ga ke tshwane le tate mo koto e leng gore mme sscunu tsa tlalo sange mme mamoko lekatlekatlhe ntho e batla koranolaketelela phamela maatla a go ntate mokoto nna ke motho makgethaga ke na letho ga e neba dintho tsena di a sebetsa e kabe ba gale gampe ke ne ketlanye e ka be ba gale gampe ke ne kehaiso ke kolo ikakopana le dintho nothing ga dio ga dinketsegale le ntho tseno ko bonthago ka go fela ntho tsena tshwana tse ba le thosa ka tsone ke mašwanong e mmeng gore ntho o tse na di seke nne tsa sebetsa le matswalo a lone gore atla kgone gore a swe latlang chesang sutisa ntho sela mapelong a le ne ga dina thuso edintho tsa boloi sele ke bone video monena ya a botienana a botieno bone ga laika kao ke sango ma hare ga ke itseba gona mone g rona o la thwasa ha lockdown e fitlhacs kapa o na ntse a leka gagona ka morie ka moo ka zt c c e ntse e le sango ma jeobang jele wa utla ka moneg ke mix mazala ke mix mazala ebile gudumelelwa tsona tsona tsekarang tse naa le maporofeta ba kgona go ba jetse bathore o lekana o nke. letlhako <laughs> rona bonkoko le bon tate mogulo taba tseo tse jalo jolo ga ketse bo gorena ena boeobonea mofitlhetse a ntse a le ka gara kereke c kapa ka lokodi a lokgona nako a ileng a thwasa jolo ka gaola e buega gore masete se siamangate a ile a thwasa nakong ya covid but s taba tsa gaketsen ga ra mo mamelenggayaefanaaar seve be ke ntho ya neng a ena ga na lekganyane gore ke sntho e e neng ka mo wetse ne laie kegore le batho fela ba neng molo mo ditshomitse gae tse a neng a dula a boreago tsona gore ena wa tshajwa like o untachable ee dintho tse je leganyadigalingw tse di tlaa ka ena kore ke masisa pelo a makae a fitlhang pelong yaga like ya go fedile ne ga o sana ntho e ka banka e ceetsa o swabile o ntho o tsena tsotlhe ka go fela a se fela sa tlhae eleng o sa tsebisagaleng jena ona ntho e tsegalang ka yena ke efeng gore na o acs phela wona o s sile maa teng ga one banya tsebaga le mamok ona gore e ka nna yaba ena go fitlhile karekereke ya sesese tshwantshwalo ba le bo maetha ba se ba le siko kapao ba se batsofetse kele ba tlhokaetsag ba sana matlata batsegotse jalo gore motho ga uthoke le gobala ntho a e ratag go bua ka mma moko eno motho o ketelela a diventa le nth ang tsa bonago ena yona e tlotse e padile a ka divente a divente but he somehow sa mogoe ke na le menagano ga gore keum karolo ya ntho ngwe le ngwe e tseglang kaga zet c c jwalego ke diwa keteletse go tswa ntho o tse bagoqgetelong ya letsatsio a benefita go yona c kapa ditlametse yona jalo ka ga ile tshokaneteg nna ke kene selekanen so, eh, le zt c c so motho a nkile um qeto ya mofuta go jala ga go na le ntho e ka ba ya itsuwa s mpaa ke a ah, ratile eh, mantswe a buneng ke mmeveleminatsatsing le na setshapano sa modimo o buile jelo ka motswadi abileng a supisang mme e mo mabaka gore ae mogotsi thokomele wa mphato tlhokomela one two three mo na teng go ya hampe ke a sthaba gagolo e sekaka ke gone batho ba bangwe ba bitseng Ba tsounye-tsounye nanidi kwa mende sa pa toun wana. Fela nyo yo le mwete nila hat la reje. Fela vye le mwo nyo ila hat la reje. Chou la ou shah bo mne. Maswa rati baka bo halen. E, le wana ba halen me la bouye mkanit. La taba zis pi. Kha le bo halen me li li. Me li li. Me li li ki me li. Mwenye nga garakot kwa la wane. Hey, wakouti wane nanazet sisi. Di hayo lo mol. Haba lo la rapel. Tupen la batayet sa ma isa kwen. gore thupa <laughs> e na la banna bana ba sedisisi ba mmelo wa masetlha o na fomalagoro motho o tsemaisa gore fela a ba o cs shebe gorena go na le ntho nyena o e filagantsa a omasaja ka thupa eno tšhemelebo ya banna ba sedi ba a sedusa o nekile ebaretaro kopane komensectione ke le rata kago fela fothi keletandang yane yabe bana beso le maseng a lejai dumediisha kaliina lamorana chiso modimo awuoro boluka ka nitie modimu ore chirerechakavo ke litre manamon kino nyaka kenorata wechanlina manamoren ere ya jabo Chapter 1 ninya ni 12 Jona lama man chuwuore waloonoolo. ke monna o o hotlelela melikong o bane gea bonu go botega o to siwa mphapato wa bophilo mo dimo o kholo fetisego baba moratao se tlosa yana se ritise jo melikong panavesho maseng a li cha chilamukibele nchular modimo e silile re wa le tlogonolo ke o ati sechago karagameleko ke o a khotlelalago karagameleko gealekwa bana ba modimo ri phila le faseng le o renga nete e diloketse dinshi meloko ke me nshi re bona o sa re le bana lesela lesela e lire satane a leka gore tseela se re na re beng mo go sona jwale ka ge re le bakereste bana bešo re phegelela go dira tse modimo a cs rena a dic nyakang re phegelela go csphela go ya ka lentsula modimo ka mokgole re tlhatlhang ka ona bana ba mo rena jale poleloino gore wa le tlhogonolo koa go ema karagameleko a ghotlelela bana ba sheu o ghotlelela kinthu nngwe ya boima kre o ghotleletsi gore a re CM a sebuswe siemo se ya baba ke mo fitlang ghotleno ona gore le ge dikankimela a o ka nete whatsapp ke tla dula ke tla dula ona ka montonyamorena e ditshwelela ka nete dišinne meno di tswelela ka nnete di nyakaomphetšiša mo tseleng ya bokeresete ae ke a dula ke a dula ka ntong ya mo rena ka lebaka la gore ke a tseba gore go no dula ke dutse ke kgotleletse jalo modimo o na le seampeetseng sona kwa pele e leng ona mphapatlhogo wa ka o ke tlong o humana ka letšatsi la mafelelo bana ba morena ee re tsena ka ra letatši kele letsatši la mokibelo nke re re tse re kopanang le tsona tsa boima tse dinyakang o re toša ka r a tsela bana bešo re lebelele modimo wa s rena re mmote le re lentswula modimo le re wa go botega ge re ka botega go fitlha mafelelong ge re ka motshepa go fitlha mafelelong go sa kgatha le go rena diemo tsa rena direng e rengke le boteng bana ba modimo se modimare kholofeditse nsona eleng bo kholoyo botsafeeleng bana beshu ri lo buhumana ke nthwele o reng re ya iphelela go niwa le a sa le gona ye re ka mo iphelena e a sa le gona motho le faseng yo re ka tshentsepo ja rena ra di bia mo go yena khgese go bia tshepho ya rena mo modimong wa rena hore ko le nintjula hae wa tseba ralekwa ra mo sala morao pana ba morena bana vesho masenga le chatji a rieng rieme senna a rieng re gotleleleng tshe ri kopana le jona ja uri imela re tsebe hore morena jesu ile a bolela hore lena ba li imelwang e itlang go nna ke lerulejo ko ya boima ga re ka tseba gore rena le morena jesu wa rena ka nete bana vesho tsela e rilile gona go e sepela ana re leetong bana ba morena re sekebeebe ra lebala bana bešo gore re ka ra leeto ee motsebi wa leeto ke yena morena jesu ka sebele ge re ka mošalamorago modimo wo ka nnete re ile lekgona leeto ee re sa lebele le mathata a re kopanang le wona bana bešo re tshephe gore yena se sengwe le se sengwe se re kopanang le sona sa boima yena ka nnete ge re ka mmota o ya re tlolela ge re ka motshepa dilong ka moka o ya re lwela a ke tsebe ngwana a morena gore o ka ba o lebane leng mara tshepa modimo ka a rea leeto la gago bota modimo ka a rea leeto la gago modimo o tlo o lwela ka nnete modimo o tlo o fenyetsa ngwanešo skaebe ebe ka nnete ra lapa mo tselengn e a re tiišeng letsatsi ka letsatji modimo ka nnete a re kgontšhe bana ba morena e ritiye ritiye morenen ritiye mo go yena fela re skebe be ratie ba thong ka le bakala re ba thole bona re a tshwana re ba tholea feta empagere ka tielela mo mudimong ao mo putsoa rena bana besho re ile ho humana ka le tjachi la rona ke a leboga bana ba morena ke a leboga ka manguja ke re modimo nke ka nete are gontshe e go yema go ema kara tseo re kopanang le tsona jao sebe monate ee ke nnete ge re lebelelag mamotlha ke nnete re ile boloka baratiwa ba rena ao re ile o boloka bana ba rena re ile boloka bana ba morena gobotltlgo botlhoko kudu-kudu ga wana le batho bao ba ratang empamafelelong a re boteng modimo re re modimo wena ko wena go tsebang diemo ka moka ad-e ka sere seemo se sa re tlosa mo go wena ke a tseba kebile gona ka gare kgataba tja mayagore ga o le jale wa tseba o tlo humanao humana dikeletso tse dintšhi tse le o reng ge o di lebelela wa tseba digontšha tseleng ya modimo maara ga wena o ka bota modimo wa re nna modimo seemo se se mphitlhetse ka lebaka la gore wena o le modimo o se tsebile modimo ngwaneso o tlo go fa maatla utlo bawo a bona ka nete peloya ha watsaba igogo betsi ka lebaka la hore wena utshiritshepo ya hao o ive ile go mudimo bana ba esho ka nete a eke ratau leboga le cha tsinle ka nete ke sa bona vese gore ka nete a re goteleleng a re emeng a re emeng re swori gore motlhephileng e linye na mudimo yena o ya tsaphagana bana ba mudimo ka dinako ka mukanaga jona e dia magetsedi tshe ri tshe di ka rifithelelang ja o se thabishe wadziba cha o ri gopisha mara empa a re tsephe modimo dilong kamoka a re gotelenneng bana beso re tsebe gore e mo tseleng o ka no ba buima mara kwa pele kwa modimo o re beetse tshe di botse bana ba morena ke a lebogga ka manjwa ke re bana beso anke modimo ka nete a re etele pele ankere seke e bebe ralatlhatshepho dilo ke tse dintšhi panabeswe tseo re kopanang le tsona tseo yo mobeka nnetealwang le rena lejajgi ka lejajsi motsotso ka motsotso walwa walwa o nyaka ro retswetseleng ya modimo empa re keeke re keke ra tswa ke theledtje odiomo ya ngwanešo a e rometseng ngwanešo lukas r le fase litimetse le fase ka nete a o uno tia sepho ravia motho uno tia vorenaka moka ra sepha motho e le hore ndi ene cha tshile lengwe u to sepela lefasing bana vesho go botlhoko go botlhoko ka nete gore bana ba vorenaka montle ba satswa le ile gore ai miena gano etswalle ile gore ho hupulo gore nthongwe lengwe tswalleile ono tsi ya tshepo ya hao wa e bia mo muthung o sa tsi tshepo ya hao wa e bia ku mudimo bana vesho o go tshavutloko o go tshavutloko empa haye be thapelo ya rena bana ba mudimo re bana ba bo rena le bona ba fithlelile ke go bulea mathlo mathlo a mo ba fithlelile ke go bulea ditsebe tsa moya gore ka nete re le mo lefatsheng yo re tshwanetse go re re mmote ye re tshwanetse o re re mo rapele ke modimo a rena a le tete ga re a tshwanela bana ba modimo go mo tlhakatlhakantšha and-e mo go modimo ka nnete re ya re le juale re a e se re tshware selo sa rena ya ba o mofa dipelo tja rena wa bona ra mofa bo rena ka mokana ga jona modimo a rena o ya re kgonela bana bešo ao ke thapelo ya ka bana ba modimo gore ka nnete bana ba bo rena ba ka bule a matlho ra lesa kore ba lesa kannete go no go beya tshapho ya c bona mo mothong gae na pelo wa kae bothoko ke kwa botlhoko bana ba modimo empa modimo kannete ke modimo wa dipelog ge nsentse re bolela jalo modimo wa rena o ya rekwa bana baa bo rena le bona go tlo ba thusa ka lengwe la matšagši ba bulega ba tseba gore a re lebeleleng modimo fela rutske bebera moko pa kopantsa lesilo re tsaphena dilong kamoka re motsephe ka maphelo a rena re motsephe maphelo ngabana ba rena re motsephe maphelo amilo go le metswalle re motsephe bathu ngakamoka bana besho a o ke a le bogana ba ba morena ke a le boga maseng a le jadjimudi munke are dilile pele mudi munke ka nnete are di she dilong kamoka le re na re dumele go disa ke ena ka dilo ka moka ka lena la morena Jesu ke ya lebogabana ba morena amen haleluya ke a le tumedisa bakgethwa ka lebitso le letle la morana jesu Kriste wa Nazareth e le lentswe lang tate modimo kge tlola lefumana go tswa bukeng ya dipesalema chapter 73 verse 26 le verse 28 yona e bale ga jena le mmele wa ka lepelo ya ka ka fela modimo ke le fika la ka lekabelo ya ka mehla empa ho nna go ba gaufi le modimo ke ntho e molemo ke ikgethetse mrnamorena wa ka go ba setshabelo sa ka ke tle ke bolele mesebetsi ya e yotlhe halleluya um eh, na re fumana monna wa Modimo ya bitswang Asafo, ya neng a sebetsa ka tempeleng e le motsamaisi wa dibini mehleng ya Morena Davida. Asafo one ne a tshepa Modimo ka tsela e makatsang. Asafo one ne a hlompha Modimo ka tsela e kgethehileng. Asafo o le ha mmele wa ha le ya hae di fela, empa Modimo ke lefika le kabelo ya hae ya ka mehla. halleluja go tshepa ntate modimo ka metla le matsatsi otlhe ke cs taba e lokileng ke s ntho e botlhokwa e re matlafatsangcs gobane ga re tshepa modimo re tsamaya le ena and-e modimo ga o mo tshepile dintho tsotlhe di bobebe modimo ga o mo tshepile ga gona letho le e ka laemang ka pelo go wenacs gobane bebele e re re dumela ka pelo ke dumela kapelo nne re be se re bua ka molomo gore Jesu o ke mogena ha o re Jesu o ke mogena dinthotso o hledi ya bulea go bane mantso yaano a bua fela ke batho baana le ditemelo mantso yaano a bua fela ke batho baana le thepo bana le sibiti sa ho yemela so ba se yemelang ile modimo wa bona haleluya motho a amalinda te modimo ha hona bobe bo finka po we thing bo ya botshaba motho ya tsamaya leng tate modimon ga a na letswalo motho ya nang o emela nnete ka metlha le matsatsi otlhe go sena mosebetsi gorena batho ba ka monwka jwang go sena mosebetsi gorena boemo bo a leng go bona ke bofeng empa nnete ya ntate modimo yena o a e emela and-e ga o emela nnete ya ntate modimo maemong afeng kapoafeng o sena mosebetsi le gorena batho ba ratang o sena mosebetsi le gorena batho ba tla o kuka Modimo wa o lwanela modimo wa o emela modimo o etsetsa tsohle ka lebaka la tumelo o na le yone Haleluya Asa fore la hammelo haai le pelodi ga fela la pelo ya hae ka ya tamukana la hammelo wae o ka wa utlwa bohloko wa tsadiso de dipebe di dintotsaf tsa mefuta futwa mafuho le maaparela empatshapo ya hae o tseba go modimo o na le yena maimongao e hopola mohlang kae mongwe ntate modimo ya bitswang Jobo Jwa o ula a emela tumelo ya gae Jwa ba ula ayema. Ayema ba haye. o ula a ema etswalela e mofetogetse le mosadi wa gae mo mofetogetse le bohle ba mofetogetse a ema a le mongwe empa emela modimo boemong bona bo ka mora ho moo modimo a bontsha boteng le bo ba gae le gore a s phela la o ka bona mathata a hlahela, tlagela la o ka bona ditsietsi di go tlhagela ga seo gore modimo ga o bone modimo wa bona modimo o ore o re tsebile le pele a re bopa dipopelong tsa bongw ma rona modimo o tseba sepheo le merero ya motho e mong le mong lefatsheng le tseo re sa di tsebeng ena modimo wa ditseba le re ga re tsebe gorena ka gusane le re tshwaretseng empa modimo o tseba bo ka gusane ba rona cs gobane yena ke modimo bebele ere ga e saleya le teng lefatshe le so thewe modimo e saleya le teng le dithaba di ne di so butswe

agae e metle wa bona modimo e le setshabelo sang o ema ka sebete dinthong tsohle. Ha modimo e le lefika la gago o ema ho yena ka sebete ka metlha le matsatsiotlhe go sa gathaletseg gona go kaacs gobane modimo ka metlha le matsatsiotlhe o a ro lwanela bebele re o re tafitang o re ha modimo a le ka letlakoreng laka ke mang ya mangyaka banwgatlhano le nna halleluja modimo ha yentsentho ha hona ya ka yetsolla modimo ha boile ha hona ya ka counseling mantso ya go bana yena ke modimo so go bohlokwa ibile homolimo go ge iketse se melimo ka mehlale matsatsuhle ge dule ho modimo ge yeme ho modimo re tshepe modimo ka mehla cs tshepo ya gona ke yona tekete ya gona s tshepo ya rona ke yena matla a gonacs gobane tshepo ya gona ke bona bophelo ba gona modimo ke bophelo ba gona Haona le tobara tuale orega le fating ntele horo mudi mo ase ait mbale. Haona le to erega le fating e oregara raponyu hang kamata aro na kudi mo fele. Hallelujah. Libitu alantete mudi mo liboko loana ma imongo na na. Obani mudi mo la. Mudi mo le matla. Mudi mo aro na kudi mo ana mo hau. Mudi mo ana le le ratu. Kese zhabelo sarona. modimo o e etsa dintho tsotlhe pontsheng ya dira tsa rona modimo o a re gaufela lefatshe le re tonetse matlo modimo o a re boloka o a re tshireletsa bana ba modimo le ga o le boima go le jwang kapo jwang ga re ntse re itshepese ena e le ena fela e re mo e tseng tshepo ya rona e le ena fela e re mo e ntseng motswalelo wa rona e le ena fela ere mo e ntseng motshediso wa rona Mana le e tole galrering an le faceelen ho anretz ebare din totzore dit la médoredie e saleale. Modimo Haret hebpi aret la pele hamona dellefatsin keketšg. re a tseba gore dintho tsotlhe di tlameile gore di cs tsale empa gone ga di s tsala tse botlhoko kapotse monate re a rapela re be re leboe modimo gona maemong ao re phamise matsoo wa gona re a isele odimong re cs shebe sefapano mo tshepo le bophelo ba gone di tswang teng mo ditheuweng teng halleluya de bitswelang tate modimo leboko le maemong onana le a lefatshe le re tlhanwetse tafita ore le ga mme leng tate ba ka ntatla emba je hofotla ntola le ka fumenta saouth africa hika na ya olahla emba je hofotla o thola le meswaleka ya olahla emba je hofotla libale lapapa ba ka olahla emba je hofotla le lefatshe le ka ofetwela embamudimo a ke ke ba ofetwela le ka letsatsi le leng modimo wa tla feloga o ikemele ho yena modimo wa tla feloga o yemetse hepong le tumelong o tse ho ge yena ke yena na le matla otle aka o yetse tatsohle sgobane ke yena e kgona rone re le setšhaba saye ge kgona tsotlhe ka yena jesu kereste e ga re fa maatla halleluja le bitswelang tate modimo le bokwo le nakong ya letsatsi la ka jeno ba ka tiwa ba ka ba batle gore le ga dipelo tsa rona di ka tsa utlwa botlhoko le ga mea ya rona e ka ya taboga empare tsiwa ka mela e otlhe gore kabelo ya rona ya ka metha ke jehofa modimo re itshetleka yena ga se ka ga itshetleka batho gobane batho ba fetuwa ga se ka ga tshepa batho gobane batho ba fetuwa ga se ka ga latela batho gobane batho ba fetuwa modimo ha fetoe modimo o a tshepa hala modimo ke modimo ga e sala le yena go tloakalong le maobaneng ntsili yena le ka jeno e tla nne ba le ka go sa feleng e ntse e le modimo ore dintho tsotlhe di tla fela lefatsheng mona. Bohle ba tla tloa lefatsheng ba fele empa yena o tla sala salaene c gobane yena ke modimo ya sa hlolweng ke letho. ke modimo ya sa baleng di dilemo c gobana e sale ale teng ke ya leboa baratua a modimo a re etse gantle ga re ntse re ipeya gantle re dule a re motshepa re dule ho yena cs gobane ena a ke ke a re phoqa s gobane ena a ke ke ba a re swabisa o tsa re tsohle tsotlhe mme ka mehla ge tla di bolela ka melomo ya gona gobane yena ke jehova ya sa tlholweng ke letho ke modimo ya maatlang tweng halleluja le bitswelangtate modimo le boko le bosimg bona halleluja amen